Petite chanson d'un amour de jeunesse. Elle aime les chats, le Nutella et les tutus. Les tutus roses, les roses roses, les choses menues, les choses petites et sans défense, qui sentent le lait, qui sentent l'enfance, qui sont perdues sans torche-cul. Elle est cucu, elle est cucu. Elle est rouquine, elle est coquine, elle est coquette. Elle se frisote, se défrisote, se refrisette. Met des cerises à ses oreilles, peint des myrtilles à ses orteils, et des yeux de biche à ses peluches. Elle est une nuche, elle est une nuche. Mais comme les hommes, ça papillonne, ça collectionne et cruche à couette. À boule de gomme, elle est concon, content d'être coconne. Mais comme les hommes, ça papillonne, ça collectionne et cruche à couette. À boule de gomme, elle est concon, content d'être coconne. Elle est contente, ouais, d'être coconne. Elle est contente, ouais, d'être coconne. Elle reste sage comme une image de bégonia, de nain de jardin, de chien de Pékin, de pékinois. Elle joue à la maîtresse d'école, à louiller tue, à pigeon vol, à crapassu chez sèche à nœud. Elle est neuneu, elle est neuneu. Elle rêve de faire un jour bergère et puis princesse, de vivre un conte peuplé de contes et de comtesses, de belles au bois dormants qui dorment, qui se transforment en licornes, et les licornes en citrouilles. Elle est coucouille, elle est coucouille, oh. Mais comme les hommes marchent sur Rome pour que ronronnent les midinettes, en palladium elle est concon, content d'être coconne. Mais comme les hommes marchent sur Rome pour que ronronnent les midinettes, en palladium elle est concon, content d'être coconne. Elle est contente, ouais, d'être coconne. Elle est contente d'être coconne. Là, des bibelots, des petits grelots en porcelaine, des petits chaussons, des petits poissons, des petites sirènes. En quittant toque en bakélite, en verre en place, toque en plastique, une vierge remplie d'eau bénite. Elle est limite, elle est limite. L'aime les coins-coins, les petits chiens-chiens et leurs babales, les lapinés, les poussins, les gros chevals, les bêtes à poil avec une queue, au ventre tient des broussailleux, que l'on chatouille qui frétille. Elle est gentille, elle est gentille. Mais comme les hommes, ça fanfaronne, ça barytonne, ça boit le rhum. À la bonbonne, elle est concon, content d'être coconne. Mais comme les hommes, ça fanfaronne, ça barytonne, ça boit le rhum. À la bonbonne, elle est concon, content d'être coconne. D'aimer les chats, ouais, le Nutella, d'être cucu, ouais, d'être cucu. D'aimer les chats, ouais, le Nutella, d'être cucu, d'être cucu. Et les poissons, et les tortues, d'être cucu, ouais, d'être cucu. Mais je l'aime.